beside thee, perfect in power, my God, forever you and all you will be. Bow before you, King of glory, holy are you, none beside thee, perfect in power, my God, forever you and all that you Lord God Almighty, all our works shall praise thy name in earth and sky and merciful and mighty, God in three persons, blessed stand before thee. Yes, mtawache mteshongolecho program ya Jamsi Manta oineklea mpaka shaitano na nabazire ngo nsime mbabazarhanga ubwo ahabo kubushesha turi abahurire ahabo kutimisa turi twino mwisyo ihuriya muhachi ambyari ngiyo hineke byo kureba kagira tkonkanya ruhanga ndiya muhachi ukareba ngo toyine necho kumuhereza ekikuri no kumusima ukagira uti yebare Yesu mbwenu niko tujate mushye kachi cyo kigambo cyerizoba kandi tubatunga umugisha okutayisa umuhereza warhanga John Kasinje ogunjifweden wa ahabwa All Saints Church aho mirembarira nsime mbabaza habweye nsime mbabaza habwarhanga kumujuna ntari kushisha bwire ntireza tumwakire ubishimwe je ntwakushemerera tukushemerera mu mbeho ziti za TV West kandi tushabangu turamsyeho ututware no mushara nashemererwa Madam Claire we bari kunyakira mwe baraba TV West kandi kutwakira muri yugo mwanya nashemererwa kandi ahabwe ntanda yiri izuba eyiruhanga yataha mutuma gwanje ngo nsharinge ni mumwena abari kutureba konka katushabi ahabwe kitinisa mukama w'iguru nensi ensi n'iguru nebyawe neitwe turya bawe n'umwanya wo gutushitame mu ntogwawe ayi mukama nabo bona bari kutureba n'abantu bawe nambwe ayi mukama otwikirize oshumugambira mu ryugo mwanya norabiro muri nyowe eirake ryawe ribe niryo ryahurirwa nimbura ngo babe niyo bareba nimpunama ngwiwo gambe ijo ntembereho ogambira abantu bawe ohumuriza abantu bawe abemitima ecwekiro bahumurize kandi ayi mukama otuhereza amani twena tugumeho azo burungi bwawe bweyongere kubugensi yona twakusima kandi twakwebaza Kristo Yesu mukama wetu amen. Yabere mnago wishemwe ntugendera kimwahangiri yitu Isabeti kuna agambirwa ngo ninya ndasharinge herizoba nahurira kushemererwa icyo kubanza ngashemererwa okwijo mu mbeho za TV West icya kabiri nkashemererwa okutoranwa ngo ngamba hakigambo cya ruhangirizo ninye bundi kamunonga hasi ngo ikigambo cya ruhanga kintembereho kika haryogwe uri kutureba naba amazina ganje nanga izina ryanje ndi John Kasime rwabambali
ndi omukristayo wa All Saints Church ahahambarara omururembo rwito rwambarara kandi ndi omujunwa obuhajunirwe biri mu kwezi kwa mwenda 91 kandi nyine omukazi omwe Madame Maria Kasime owito ne Katete ahaho mu rurembo rwambarara kandi Ruhanga katuhereze biconco by'abana bashatu Nahwera Fiona byamukama Clinton Wycliffe byarahanga nitusime mbabazi bakuzire bari mu mirimo yabo buri muntu nakorebye nyowe na Miria turuhabwo kujunwa cyonka nitusime mbabazi aharyaba bari kutureba abatutegera amatu kandi abari kutureba n'amisho ganyu kunagambirwa ngo ninza kugamba ha kigambe eki omwoyo yanshumiza he kigambo ekiriho bwiro aharyaba bari kutureba na Uganda yona kutwarira hamwe ekigambo Madame Claire kirya haminwa y'abantu hati no bururu azo bururu abamwe baburizo businge abandi bwabimusya pressure abandi bwabateka tekisa munonga abandi baryokwe aza nayo ruko mutwe gwebigambo ekyakutuletera obusinge kunshabira omwoyo wa Ruhanga yampe kigambe ekyo ekyakutuletera obusinge nk'abanyayuganda aza nareba ebigambo by'omukama weitu yagambire abejibe bekingirine nareba omunjini koko yahandikirwe Yohana urukwera eshura ne ya 20 tuzafutandikira mushurungu gwe 19 aza tuhendere no gwabira na gumwe Madame Claire nza kuteganisa otushomere ibigambo ebyo aza turire omwoyo nagambira ki aharyaba bari kutureba Yohana ishura ya 20 umushorero gwe 19 tushome mpaka hagwabira na gumwe Yesu kwereka abeji bikumi Erizoba omwabazyo ahacuro cyo kubanza omusabeti abejibe bakaba bekingiri no munju ahabwo kutina abayidayi Yesu yija yabemerera hagati yabagira ati mugire obusinge kuyahirize kugamba atyo yaboreke engaro ze n'orubajo rwe abeji ko barebere mukama wabo bashemererwa Yesu yagaruka yabagira ati mugire obusinge nko kutata yantumire nanye nkwende batuma Haleluya Yesu asimu mukama weitu akashanga abantu aba bekingirine bakaba shobeyirwe bateine businge manya obusinge bakaba tabwine mukama wabo akabarugire kubarugaho batakumanya no kubarabeho baryaho bashobeyirwe bateine businge yeje yashanga bekingirine yabemerera hagati yabagambira kigambo mugiro obusinge amakuru gecho obusinge bakaba batabwine ahabwo kuba akaba nabareba kuriya omumitima obusinge bakaba batabwine nangwa yagaruka yabaje ati mugiro obusinge yagaruka yabareba omumitima yabo butari kwenda futamu yagaruka gundi muntu yabaje ati mugiro obusinge Madame Claire nabali kundeba amakamenji tigari mu businge abantu benji omumitima yabo tibeine businge aba politicians abori kureba ni bashuma ni banyegera abenje omumitima yabo rizoba tibeine mu businge ondijo nateka tibaza kunyewa ondijo nateka tibaza kunyeta ondijo nateka tibenda ku tihali ho businge Munya-Uganda uri kundeba muntu wa Ruhanga we omuto no mukuru nimba shabira ngo mugire obusinge ahabwo kuba Uganda kituri kwetenga omwihanga ryeitu
hateri izoba niturwanira kugira ubusingi. Madamu Kereya abantu tubeyine busingi ahera. Abamwe nibajuriza kweyita. Nogira umukazi akubuza obusingi. Ogira omushaija akubuza obusingi. Ozara omwana wawe muka yawe omworora akubuza obusingi. Ebindi kugamba bamwe bari kundeba babirimu. No maka gabo nibabimanya. Okubareire nibemanya. Okuba eminezi shani bemanya. Nekireke bibareire noyemanya. Okoreire. Mugira obusingi. Ekye kikuburiza obusingi. Mukama weita kasheshaka. Yaija nakugira ati mugira obusingi. Gira obusingi nakweshengereza. Hariho bwori kuteekateko teke kinazamu nikireta obusingi. Obusingi toyinaho orabwiye ahandi okwiyaho wikiriza Yesu Kristo nk'omujuru w'amagara gawe. Kuri kwikiriza Yesu Kristo nk'omujuru w'amagara gawe ayemerera omu mutima gwawe nk'oku yayemerera hagati y'abeegi bekingireine ashuma omu mutima gwawe akureetera obusingi obukuburire. Yagira ati yabashanga bekingireine erwe izooba omu mwebazo omu kiro ky'okubanza omu Sabiti abeegi bakaba bekingireine omu nju ahabw'okutiina Abayudaaya. Hariho ebiri kutiinisa, hariho ebiri kwija bikatiinisa bikatubuza obusingi. Abaana batoine bibaburiza obusingi. Mbere nintangarire rigenda amahuriro gariho nohurira ngo omwana mu primary yananga ayeyisiri. Ohurira ngo omwana omu secondary nanka ayeyisiri. Ohurira ngo omwana ngo mu university nanka campus nanka ayeyisiri. Mwana wanje nakweshengereza omwanya gwo kwekora kubi ikiriza Yesu Kristo ab'omujunu w'amagara gawe. Manya ko ari kutaho mu byawe wabimutekerereza wabimworeka wamworekaho gwire wamworeka ebikushobeire ekyali kukuha nakuha obusingi. Mwana mwene omushororongo gwa 20 ngukuyaherize kubagamba atyo yaboreka engaro ze n'orubaju rwe abeegi be kubarebere mukama wabo bashemererwa. Yesu asimwe. Haleluya. Bashemererwa. Kori kutasa Yesu mu byawe bye bikuhengamire, ebye bikucikamire, ebye bikuburiza obusingi, ebye bikuleteire wayetamwa, ebye bikuleteire utayekunda, ebye bikuleteire utakunda ogwo mukazi, ebye bikuleteire utakunda ogwo mushaija, ebye bikuleteire utakunda ogwo mwana. Nani nkugambira wishemwe. Reba mukama weitu azokushemererwa kutaho mu magara gawe. Ko barebere mukama wabo bashemererwa. Hakabaho kushemererwa aza kwabo kushemererwa kwingi. Nakweshengereza ko kureba mukama weitu ekiri kubanza kwijo mu magara gawe no kushemererwa. Ntabwo eco mushorongo gwa 21 yagaruka. Yesu yagaruka yabagira ati mugira obusingi. Yebale Uganda yeitu yebale kugire ihorere ejimyaka abenji barebireho obusingi bwa government egi. Twagira obusingi bwo kushaba, twagira obusingi bwo kweshongora no kuramya konka omu mitima y'abantu beitu nk'abanya-Uganda tihari mu busingi. Abenji tibari mu busingi, tibeine busingi. Ninkweshengereza munywani wanje oyikirize Yesu Kristo abo mujunu w'amagara gawe azogira obusingi. Ahabwo kuba no leba Luka wayenda kuchireba Luka shura 41 Luka shuri 19 omushorongo gwana na gumwe na no gwana nebiri. Luka eshuri 19 azane nkushaba ngo ne uri kundeba tugende hamwe mpora
porampora aza tushome kumwe Madame Claire gumiza mushome shura 19 Ruka msharongo gwana na gumwe na no gwana nebiri rero tugaruke tukijwekane ne cyamukama weitu ari kugambira beje becinjirene hagira hati Yesu kuyayirire hehi yarebo rembo yarurira nagira ati izobe erizoba kurunomanya ebyakuretera ubusinge konkashi hati bisherekirwa misho gawe. Haleluya. Yarebo rurembo nkoro rwito rwambarara nkoro rwawo rwolimo rwa Fort Portal nkoro rwolimo rwa Kampala yarebo rurembo urwe no rurembo endembo ezombekirwa abantu ezensi konka kwari kureba mu mutima gwawo umwe kwari kurebe byo byoreiremu kwari kurebe bye byolimu kwari kukureba embere yori mukurugozarwa kurugokura omufamily yawe omufamily yanyu yozirwe mejo kwari kureba kwari kutera yo flashback enyimoku oreba buzima ngo harime kiri kubasakuriza Yesu harime biri kubasakuriza Yesu ahubwo kwani bireba yarebo rurembo nambwe ni nyenda kugamba ngweri izoba nagaya meisho okuyone yo rugire nagaya meisho omunju yawo omwe nagaya meisho okotambwire okora biro mu ishomero okoryo mu ishomero okorabira okorya hamurimo okoryo omubyoro ukora byona harime biri kubasakuriza Yesu konka kuyarebiro rurembo ekiyakozire yarureba rwamushasha yaruririra aza yagambe kigambo kigomokire munonga kihango munonga yagira ati kuri nomanye cyakukuretera ubusingi konka shibambe shirekirwa misho gawe abuko ababurizi baburire beja ryo gumwanya baburira nango bakushanjire nuko baburira bagira ha radio west baburira baza ha TV west baburira bazo mu other medias baburira baza amasimu baburira bazo mu kituti baburira baza na mihanda baburira konka echa kikuburizo businje kisherekerwa misho gawe kikwesherekire tori kukireba ekiri kureta obusinge tori kukireba oyesherekiro mu sente watekatana uzuzi kureta obusinge wayeshereko mu ruzaro wareba abantu uri kushomura baba kureta obusinge wayeshereko mu murimo washomura ngo gukureta obusinge ayebambe ekiri kureta obusinge kisherekerwa misho gawe onkerizo hariho amakuru marungi hariho wakubasa kukuretera obusingi. Haleluya. Umweshongozi we cyeshongoro cyite cy'abakristayo ecumuzaburi ekitweta hymn songs echa 208 yagamba umucweka cyo kubanza ngo obusinge obuyesa abantu be buri nkomugera gw'amezi menji ababwine bona bahumuza nibo bahumuriza ngwaza buguma nibukanya ebiro byona eshaha yona nyekiro nyomushana obyami uri kutambura uri hamurimo oburubusinge buri kuguma nibukanya ugira ubusinge mu family yawe ugira ubusinge mu bana bawe ugira ubusinge no mushija wawe ugira ubusinge no mukazi wawe ugira ubusinge na ba boss bawe aha murimo buguma nibukanya ebiro byona nabwecho munywani wanje Paulo yagambira abaroma umushura ye12 umushorrongo gwe 18 Paulo yagambira abaroma na wakarebebyo birinke bibashobeire yagambira abante kigambe ekigomo kire munonga garuko kishome turebe
kukirabe nikibasika aharibaje rwanyu muturane n'abantu bona n'obusingi muturane n'abantu bona n'obusingi. Pawulo akaba nareba abantu ba Roma yareba obusingi butariho yajya ati kuri nikibasika mukatwire n'abantu bona n'obusingi aho atari Yesu kankugambire tikiri kubasika konka Yesu ayemereire omugabe w'obusingi ayibambe kanotura n'abantu bona okatura neka yawe mukaburwe byo kurya mukerira kadodo kanyu mukahurira kanuzire nkakarime bishaju mukanyo twizi twanyu tutarimo n'amateko nka mukahurira mu mazirwe ayibambe okugira bingi tikiri kureta busingi okuzara bingi tibwe busingi sente nyinjo mu banka tibwe busingi konka hariho umugabe w'obusinge yareba ururembo yaruririra akareba mu binje biri kutinisa yareba mu binji ebikuburizo obusinge yakureba wamushasha ayibambe ekyakurasireho yarira konka ekigambo kyaitu ngo yayemerera hagati yabo bekinjirine babuzirwa obusinge bashobeyirwe emitime bari mu mutwe bari mu bururu bashobanjiririrwemu abururu nibwenda kuharwakana urwakatano neberi store mwesimbira abantu 8 5 buri posti babiri konke mwanya ni gumwe nibenda ho muntu omwe nabweco kuri nikibasika mukatwire n'abantu bona n'obururu buriho n'obubwaho weire muturana muri hamwe n'obusinge aze izina rya Mukama libona kukanya obukama bwarahanga bweyonjero mu makaganya bweyonjero munsi yeitu Uganda aza twakira Yesu Kristo tumanya makuru go kujonwa rero izina rya Mukama lihimbisibwa omumiturire yeitu omugendere yeitu omumikorere yeitu no magara geitu no makagitu kutwariza hamwe omwizine rya tateitwe neryo mwana neryo mwoyo rukwera amen. Thank you so much awishemwe niza kushabo tutwara umushaka twendere twikeje twakusima twakwebaza rhanga waitu uri mukuru munonga kandi uhebwe kitini Mukama w'iguru nensi kigambo cyawe cyashumira mu TV West cyahika abanya Uganda bona ninkweshengereza ngujiro wakwataha mutima gwe ogoreire narira jiro kuwamukwataho ogwo shobirwo rarire kweyita kwataha mutima gwe umugarure ejo kereire mu ntaro no kurwana nakweshengereza tayayire mitima yabo tayayiro gwo guteka ngo ebyo nibyo bikuletera obusinge azo akwikiriza kumanya namwe no mu izina rya Yesu Kristo ninshabirogo wahurire kigambe iki ngwaye imusyo mukono gwe kuwa kubanondeba imusyo mukono gwawe tushabe hamwe wanohurira ngo mu mutima gwawe wahurira kugarura urwo businge obusinge tibukuburire obumwe n'obumwe heine ekikwesherekire okweshere ekikwesherekire no buteikiriza Yesu Kristo nko mujunwa magaragaho yerezo mukono gwawe aza tushabe hamwe oyakire Yesu Kristo abo mushunwa magaragaho iyo wayereza umukono gwawe garuka mebigambe ebi Mukama wanje Yesu okurugeri izoba ekibere kimburizo businge natana nacho gabaga ryamarwa natana nago bwa buryo bushambane natana nabwo yeri sigara natana nayo yerye njaga natana nayo yerye ngwano yo mu maka natana nayo kurugeri izoba nakwakira nakwikiriza bumujuni w'amagaraganje omwizina rya tateitwe neryo mwana neryo moyo rukwera ruhanga wanje Yesu Kristo wamani ogwo wagambe bwa washabe sharejo ninkweshengereza ngo mugirire mbabazi umuhamani go kwemerera akakwatura nakanwa ke ko Kristo wa ruhanga umuhereza amani kandi okukira munonga omukwatirire omukujunwa kuyatahamo warawe wayakira Yesu Kristo
uyiyanjira ha muhereza wawe kandi akwatuze shara kandi agaruka yiyongere kushabira twashabe ibyo umwizina rya tateitwe neryo mwana neryo moyo rukwera amen. aha program ya Mzimanta aha TBS kandi nsimarahanga okugira ngo nitwe nsimarahanga abwinjiriye twizoberi kandi yabembero wishimwe John Kasinja habwa nka chief warden ahabwa All Saints Church aho muri Bar simio wahurikize kigambo cy'izoberi kandi ubundi ninga washanga twakishyikirirwa hagati washanga twakitandikire konkano baza kugaruka iwo Bible yawe weshomere mpora tashoma Yohana 20 ishura Eliya 20 umushororo twarogwe 19 mpora no kuguheza yego napaka ari 23 shware ukagenda nushoma ikigamba kindi ukareba hango kwa kutwendeze gusinje ni kikuru mu magara gitu ubusinje ni kikuru mu mirimo yitayituru kubantu kora aha mirimo umbana betu ubusinje wabo bwine no boyino bwiga bwa buri cumu beno rahanga nsare kutwendeza kunga wabo tikirize Yesu kutegeka amagara gawe ubusinje turi kubutunga iyo watunga Yesu byona nabiko kandi abagize ngo wabone Yesu mu magara gawe na wano tambara barebe mitamburire ngo rumuri hangere mu Yesu na wano ugamba barengoye ni mu bwa Yesu mu migambire na wano tungana bare no tungana kayine Yesu turi kutungana nkabe abanda batine Yesu mu magara gabo menu merekeye twikirize Yesu ategecha amagara gitu ibyasigara tubimurekere ukinde kuri ya program ni ya Mzimanta mpaka 5 ngoza kutwikiriza ntumiraho tugaruka no wishimwe John Kasinje aine ubujurizi bwinji aine byarabire mwatakikirize Yesu kujuna amagaraje na hatwa mujunire ki yamujunire amjirirata batumwe ko rukujunwa rahanga kwiho muri facto mundejo ko rukujunwa rahanga kugereraje konga ko rukubota kajunurwa rohe binje byo rukubanura bamwe bikuzoko bikunyiga ogira utkunka nikiriza rahanga ebene bibaho kigezeho wamwikiriza ayamteringi turi kuguma kokore tukirize tumireho netugaruka Yesu wanjorimba oh Yesu oriwe mbabazi byana birijero hanga witwakozire tumutendereze tendereza Yesu otwire Yesu yebare ontwira muhendo tata yebare byana birijero tendereza Yesu tendereza oh nawe kama tendereza Yesu takaribu omsine awena konsire tendereza oh nawe kama tendereza Yesu takaribu omsine awena konsire tendereza owena wentamo akanyumbeka Mungu memuhereze tindito shoni Yesu nyine o Zayoni twena tumuhereze mwije tujendani tujende tuturendo Yesu mwenye twino businje omwera magara byona birijero hanga witwakozire tendereza Yesu tendereza oh nawe kama tendereza Yesu takaribu
Yesu takaribu omsime awebe akosire tendereza omwana w'entamo. Oh Yesu, Yesu wanjorimbaho. Oh Yesu, oyo w'imbabazi. Byanabirigera ngawe twakozire. Tumutendereze, tendereza Yesu. Otwirere, Yesu yebare. Ontwira omuhendo, Tata yebare. Byanabirigera ngawe twakozire. Tumutendereze, tendereza Yesu. Tendereza, omwana w'entama. Tendereza, Yesu takaribu omsime awebe akozire. Tendereza, omwana w'entama. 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 Nehinda, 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 nehinda. Buri mwaka mwana nokichenga nekinipiro kwa mushazo mwana nokichenga. Yo. Ebiro abiri na mukaga ekinihiro Mirankongere. Baranyata Ivan Murungi umuhereza wa program yakagwariga na Katonya Zibi Radio Sigama Mpulire. Amazina ni Razak Banks, the truck driver kanomvugi w'empango. Yes, and Baba's Charity ni nyata abantu mwena especially abachara bagenzi banje kubasa kuja tukabasa kushemerwa ebiro abiri na mukaga ebyo kwa mshanjo ntuje kuba turikacheka and as usual ntuje kuba tunetse hiro chitu Ndabeta kuja mwije tuje guze hamwe ebiro abiri na mukaga byo kwa mshanjo kacheka hakino chita twese kinihiro Mirankongere. Ivan Murungi myaba ndiho. Muninza kubandiyo iwe kikuru tandika ku sonda center zawe omutwaro gumwe gonka kacheka ebiro abiri na mukaga orwa mukaga. So please come mwije tubase kushemerwa ntuje kuba twine byo kuriya ntuje kuba twine abeshongoze ntuje kuba twine y'ibintu bitarumwe na mwe Twende kwa turi kacheka ebiro abiri na mukaga byo kwa mshanjo. Ija shemerwa na Ivan Murungi shemerwa na staff yona ya Radio West katani ku mwaka gwa 10 cyenda na mwenda turusha gusa myaka 2 na mukaga. Damu shinjo mutwaro gumwe izo mukiniro Mirankongere n'abanyabuze n'abanyamikago osibe no shayaya n'abahereza ba Radio West bishagishirwe Nyakazo People's Circle Katatumba Academy Solar Today Herbal Life Uganda Golden Choice Parts Uganda Limited Wendi Mobile MTN na Pepsi. Kano kamanene boka ku Star Times. The FIFA Club World Cup 2025 is here. Live on Star Times.
events. From the 15th of June to the 14th of July, 32 of the world's big boys clubs, PSG, Real Madrid, Man City, Bayern Munich, Al Hilal, Mamelodi Sundown, and many more will take place in the USA. Watch Messi, Mbappe, Dembele, Harry Kane, and our Dennis Onyango on the ST World Football Channel and Sanyuka Prime for Luganda commentary. Effective 13th June, subscribe for 2 months or 2 weeks and get upgraded 2 bouquets higher. When you pay for Nova, you enjoy basic or smart bouquet. That's not all. Watch the Miss Uganda 2025 starting on the 27th of June only on Star Times Makura Chika. Go Star Times. Buliomo Munene. Abanya-Uganda mwena Alpha Music Entertainment yakuletera Best Emily Live in Concert. Ebiri 13 by'ukwezi kwa Musanze 2025 ahari Kampala Selena Hotel ubwashagatirwe bishendeko n'abanyirenteko benguruko ezo kwimbisa no kuramya ruhanga ufitahamwe n'imitwaro 5 VIP n'imitwaro 10 emeze y'abantu 8 ni miliyoni 2 zonka kandi basa no kuri system yawe yo mu ngaro okugura ticket aha MTN Momo imiryango neje kwigurwa shayi kumizo mwabazyo okwenda kumenya ibiri kushiraho no kwa bookings zero mushanje mukagibiri ngaga ni 3 atano nemwe abiri ni 3 ijorebo mukono gwa ruhanga ni guborozya ngoma Best Emily Live in Concert. My God is bigger than any of my troubles. Tubahereza tusimbira amakanda umurubuga rwa Hoima rwa Magita Karamanguikatamuti I just wanna see you smile Karamanguikatamuti Wana wanja Baila, baila, bailando. Baila, baila, bailando. Baila, baila, bailando. You know we doing it. Itwa bakusingayo 16 katonyeze mwenda kabalenga fama imanzi yawe Nehinda. Nehinda. Nehinda, nehinda. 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 Dakika za 13 izarengo muri Shahina program y'ikirindi ya Msimanta kandi nsimarhanga bwa Sunday ya kabiri omukwezi kwa Mushanju ebiro ni 13 byokwezi kwa Mushanju 2025 mutabarice mu cweka cyengiri cweka cyitwa cy'ikigambo cy'erizoba echaye bembere wishemwe John Kasinje kanda habwa All Saints Church aho muri Mbara nsimarhanga habwa magaraje simarhanga habo kumujuna rhanga kamujuna ya mjeraje nubo kubana agamba noreba ngogo muntu shwara jenurwe kandi zo nimbabaza rhanga zona mwene chitukubendeza nkabandi ya Msimanta program tubendeza kwikiriza Yesu akategeke byanya akategeka amagaraganyu itetariho kindi kitwakubasa kubendeza mwene nyikiriza nuko twagaruka tutiyo micweka cyo bujurizi ayino bujurizi burunje minonga John Kasinjogo kureba nawe aineke yazarirwemo ntwenda kumanya JKK ryeta abo kubariho umuntu bwo kumureba ho kagira utugwa akazarwa rye ubwo yazarwa ino sinje bwe ngo twanturibe cyahandikirwe ruhangara Yesu natugira ngo umugire usinje yo murebo gira utugwa akazarwa barije bino usinje bine buri cyumwe bine buteka konka nushanga byabire bimugumire konka kuyashaza rimwe akagira tereka nkirize Yesu yamgerage Meno wishemwe John ntwenda kumanya eke wazarirwemo abazire bakabana bashaki ekabirye kerukushaki Yes asi mugundi murundi nagaruka mu studio kandi ugundi murundi ahabwo bujurizi je nogo uri kureba nkazarwa nazarwa umushija n'umukazi tukazarwa turya abana munana twazarirwa umunsi ya kabare umugombora ya Nyamweru by now mu Rwanda district twazarwa batuzire
bakaba batari kwebasa kunkata ebyembalira abana munana oteino kwoli kunka twazarwa bareba twafundaho batufururayo batuleta batutoma ugombora ya Nyakitunda aha isinjiro muri nkori wazaro ryo wakangahe nazarwa ndiyo mwana wa kashatu ndiyo mwana wa kabiri abwo kuba abana muna owo kubanza owa kabiri then mukaga bari kunkurata abo bakafuka twasigara babiri konkana niyende nyenda kukweretera okutwizire kuzisinjiro twafunda kuri twafurukaho batutwara isinjiro tata yagura kantu kati umugombora ya Nyakitunda muka yo mujensurumane rw'abambali kandi tata kali mutabano wa rw'abambali twafuruka twayesha kuratirishe kutwahiko mu rukagwaci batuleta batayo batuhikizo mu kajuke binyasi kakafuha abana bahati akafuhati bakuketegereza mweno ne simple time you call it a nest twazo mu nest yeitu abantu munana n'abazere beitu babiri nibo bantu 10 twayija tata ko yamaze rubwire buce yafuka yatusugumwe akabanja ko no munjejo twasigaramo abantu mwenda mama wanyu niwo mama witu wa mwenda twakwatwa rushiro twena mama niwe yasigirirwa gatata rwirushiro ya mubazi tiguriho yamarwaro tigariho engudo nazo tiziriho nira hati ya mukaga abakungwa ha mugongo bona urusheru rwabatwara twasigara munje abanta kuri wanje kuyabirebire yagira atana hafero rugirwe yagaruka kabari munje mu kifuwa twasigaramo abantu nabonero mawe yabona twabonero tinde cyo kurya cyo kurya tikiriho tuyesibo mu ntoki z'abantu twinjire twarebe naku eri kumara nayegomba kushoma nk'abandi byayanga okuhisiyo bunamanyira ubwenge nkatandika kuza kuhinga mu ntoki z'abandi bakimpa akasente ngure kitabo nzacha kisikuru hakanisa yitu chi ndi kubireba ndugo mu ishomero nzo mu kwaya nstama kandi kanisa nkagitandika obwo nzo mu kwaya nstama na kururumwe mpura na pakasa na yeshomesa na byayanga echamushanju na kimara nyine myaka 22 yes nyine myaka 22 okubona bona tiko kufuka kanku gambiri urandeba okubona bona tiko konka hariho umuntu warire naku akajeyarira akajeshweka akajinywa akajitamburira makajibyama nogo uri kureba konka hariho tari kurya otari kutugirwa hariho tari kutugirwa kanku gambiri Yesu yanjirira mbabazo kwete nagwayo cyamushanje kunakeza namanyangu namara diguri hati kanga shemererwa naza kumara cyamushanje kanga mbere nkashemererwa ahubwo kwankanda kunda kushoma umwana wishomero kuyanda bagajwire uniform ni mutandikira hari ni mureba paka ni misiyoko ni nyeyinamira kwanga kuna mazire cyamushanje nashemererwa kanga mbere ni mani nda abana bakushemererwa ahubwo kujwara diguri in fact kuna mazire nte cyamushanje ne ya hakacumu nkashemererwa nkoko uri kureba bakushemererwa yaheza kujwara diguri ebyanje byo kushoma byakoma kana hati nibyo nyine nakwato mpanda naza kuronda sente tihine ekintararonzire mu sente ubanda nkabusika kabaragara nkajegura ha mutwe ubutunguru nkabwegura ha mutwe nandagambe cyo kwakuba hariho uwita umugombora ya Nyakitunda wandebireho nibamanya tonto nkajeguraho natekaho waraji na pakaso wabandi naronde sente Yesu wanje yazimba amen
rero nazakira nazinyo nashamba gutikana wayebweriye na nakuyayeba nabefuzi iyo mpuje naliza mawe turyaba naliza mawe aha muheru kunarebire nahemukira hacaro isingiro utakandige najya nta wana wafera muroge nafuruka neija mu rurembo rwa Mbarara okay kinana na mwenda watandika Mbarara natandika Mbarara nazikwata natandika kushubure bikade na nkaba nshubure bikade mbyekorera hangaro nayetororo ururembo rwona muriye town tine kacweka ko ntari kumanya nkaba nkwata ntebikade ahaninta saa tano ahaninta hitano ntambure town yona naza kutaha nimba nyinishatu sente nazibona nazo mu kijungu hifaha abari kumanya ururembo rwa Mbarara kijungu nashuma mu kijungu nanywa nashambana neiba nashakubi konke izoba likaba limwe kankugambire madamu Kireya obu mfansyo bwona nkaba ndara nsinzi omukasheshe ncheru muchachi yes manyaruhanga kandi nzo mu kanisa izoba likaba limwe erinta ryebwa 210 ukwezi kwa mwenda 9 nazo mu kanisa yitu ya All Saints Church ifka omuntu wabulire bakabanu bamweta Reverend Ben Tumuhirwi omushira kabulira yabaninye yatokora naguma kandi nkabashitamenye mu mukaba yombi enyuma kuri ahiba kuyombera uko kushara mistake orabulire oteine bwenje habwo kuba eco businje kikaba kisherekerwa misho ganye ndakukireba nzo mu kanisa ndugamo ngenda okuna ijo mu kanisa ni kwenda aruge mu kazo mu kijungu konka kabulira yantokora eizoberyo neimuka natambura nazo misho nayakira Yesu nayatura nakanwa kanje kuruga izoberyo obusinje bwanje bo atandika nagira obusinje omuta uno nagira obusinje kuriya nagira obusinje omuka yitu azi sente Yesu yatandika kuzireta amen sente yatandika kuzireta zatandika kuija mpora kandi obumfansyo bwona tukibaka baje kitukariya akafuha nkija nayombe kakajuka kabati kati nezishaka kiriho abariyo nibakamanya kakaba akasika karya ka mama akanda akasika karya kanje akajuka kabati umwe mpo nabwo kuba kafuha kakija kahirima nagumiza munini mwe mukatanga kombekera mawonye n'imyaka 12 konka nakurura umuryorwe Yesu sente kuyeze kuzireta natanise ebihikire nebitahikire nko kuturu kucishomo mu Yeremiya 15:19 na 22 natanise bitahikire esente zatandika kuzamo haza kuna heza nabo nagire sente nashuma naza mugarusya nagure kibanja hagati y'abageyika nanyegeranya kitunda nasitura yo mama namureta namutwara mugarusya Yesu yakwinjira mu gigate yes nabo mukama nashitura mama namutwara namutamugarusya nawe yatandika kuragira abakozi tema kiriya ekikireke aza twatandikiraho mpora yampa mukaza junirwe twazara abana bajunirwe twagireke yo buteka yampa poroto mutawuno nanye nayombeka nabarandurodi hati yo wanje nikatete nanye wapangiso wanje bariyo naza mugarusya Yesu yangerere mbabazi nakura obufuzi Yesu yabutwara obworo Yesu yabunyaho neja nenyevuga no kwijaha mukamasimu yes byari kunkorera noburi hati
Yesu byari kunkorera nibitangaza kankugambire ahabwo kuba tindi kwefuza bwakinajunikwe omwana w'umwe kundi kuba nimbigamba ngo Yesu akanyeho mwidara yanto murindo ndija kibata atabicengera ati yandurira mwana nyine kudura ahubwo kuba bikaba bitari bikaba bitanguhi bikaba bitorobi konka ni musima ahabwo kuba kindi kumusimira ampeyiro umurimo gwo gukora umurye gitawo n'abamwe ni bandeba abamwe mbakoziremo umurimo abasigazi nabakoramo umurimo abeki nababurire njiri abakazi nababurire njiri at least wa ni nshubura rugudo rwa makanising ko kuna kibaga njyo mushubuzo mu rurembo nshubura rugudo rwa makanising nyine duka y'emyenda yo gajigumamo emyenda yanje ku rugobwe kagumamo naguma nimpindura hati njyo mu misyo nanye nindeta ntaho ku katoli kuguro wanje umwenda ntakwire mushororo noguro mwenda gumwe no twara umushororo ngumwe ni kubuga no muhanda nakura musya ni nkubuza orajunirwe kanda ha muheru ni nkwekiga iyo sankoze somo mu tawo no yagukoze somo makaganje abana benshi barabumuka yanje bajunwa bazo mu mirimo abamwe ba Reveranda abandi n'ababurizi ni ngambe bakureba nezishaha abandi ni bakora imirimo yabo utagire mu kuburira aryo mu murimo gwe aryo mu makabwa beinamaka cyana kugira ngo uruhanga kampa abana bashatu kunkana nakora rorukoro ngunyeta abana banje nibashaga ahabwo kwarahanga nkoze isomurimo umuringo gwo kutangaza ahabwo kujuno ni musima ntine bugarukiro kandi ogwe niwe ndi kubendeza mukama abenenye mazimani wabeniwe nsima rahanga nsime mbabazi ahabwa magaraga John Kasinje kandi mukama naye bari kumujuna iworiyo nare program ya msimanta tariho kindi cyari kwendeza no kwitiriza Yesu akategeka magaragawe witiriza Yesu akategeka byawe ibi byo uri kureba nkabihango misho gawe I am telling you misho garahangana bici iwe bimwegekere na Matayo ne kitugambiraje bimwegekero bimuheye mwene je mguguyo ne kurenguye kuremerire byona bimuhereza we namanyo kwarabikora byemu kandi ahabo kubanwa arikumanya byona program ni ya msimanto ine clear kandi shuware tukirize tumureho ninde bakiri tukagenzi kitu nitugaruka na messages zanyu Kanjirire mbabazi nyinje zitakare waga obuya fera gorogosa eshaka maye kashesheka embabazi zawe Yesu tizijira Twe
두해와 우시zo babasi 하고 귀치이자 공카 이와마 무이니에 지니까 니무라 우체 모자지 엠바바시 사웨 예수 지지지라 우가요 지노 Zawe Yesu Dizijira Mugaru Chiro Nizo Awe Shagamaya You guys take it. Bless the Lord, oh my soul, and worship His holy name. Beautiful. And sing like never before. I worship Your holy name, Jesus. When the sun comes up, it's a new day dawn. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before, let me be sung when the evening comes. Even though the song goes down in Times Square tonight, let's sing. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. In this place today. And on that day when my strength is fading, the end draws near and my time has come. But still my soul sing Your praise, Your praise unending. Yeah. 10,000 years, it's gonna be forevermore. Oh Jesus, on that day when my strength is fading,
shabamagara no kugumawe kibikire tikijunda ekibikire tikijunda kibikirwa mukamambire ibiroto byawe bishabire orindo bunakubayo embabazi kwikushuma nahagire cyakorwa kasita mukama w'abakama aragira ngo gikorwe embabazi kwikushuma porotokoli zihinduka amateka nagahendeka kokakakora bireho obwo mukama w'abakama kasitagamba ngo gikorwe omukire kake ngo kumberisho noreba nigikorwa ekibikire tikijunda kibikirwa mukama shabamagara no kugumawe kibikire tikebekana ekibikire tikijunda kibikirwa mukama ibiroto byawe bishabire orindo bunakuwabyo obwire bwagira ngo bwahika izuba ryagira ngo ryahika eshaha yagira ngo yahika ninkurahira nokitunga ova morodoka yo buriya umugabo turo tukabura yatuma fayiro yebizyo yarebarebamo yashanga morodoka yo atine karakorirwe ahabwe gikorwa kirungiye kiyamukorire buri fayire kabikwaje ekibikire tikijunda okurugo wa morodoka yo ebintu bikahinduka hamaninya kwenda kumwita ebintu bikamusobaho babanu we baragira kuzeka morodokayi emyenda yakitinisa akamurabyarabyamo eshara yanjye niwe ruhanga twishuke agira buyabuza turo ateka tekeho ekibikire tikijunda kibikirwa mukamereza shabamagara no kugumawe kibikire saramuresha ekibikire tikijunda kibikirwa mukama ibiroto byawe bishabire orindo bunakuwabyo okugumiziriza nikikuru ndebera niko mubazi n'obugurabe nigushara oyikirize tugunywe otareba bo kuzire nabo otabo banzikire okireba boshomere nabo otabo bandabireho ebizima tugera mu rundi kumwe n'obubura birya hamutu kumwe mazima tubisizo barumwe n'obusizo nebemwe usanga kimwe nikiragara kihire munonga nikiragara ikindi nibwo cyatandika kusya kiriyo nikiterwa ushangaho akato munonga bamwe baketa akanyoga nango kiza kwetegereza ushange bimwe nibirabya ekibikire tikijunda kibikirwa mukama shabamagara no kugumawe kibikire tikebekana ekibikire tikijunda kibikirwa mukama ibiroto byawe bishabire orindo bunakuwabyo iwazima kando shabe okore kando kume oye positioning ejo mumisho ga mukama mukama tamuntu kibi tamuha kitashire ninga kitamucemerire shanatari ruhanga umure n'ibikorwa azandebire n'ibikorwa umure n'ibikorwa abarinzi b'ubunabwabo turebire n'ibikorwa nibasherera nibahingira ekibikire tikijunda abana babo nibashoma ekibikire tikijunda twarebe ejo nibazombeka ekibikire tikijunda twarebe empeta nibazishwara ekibikire tikijunda nibashabirwe endwara nizikira ekibikire tikijunda ekibikire tikijunda ekibikire tikijunda ekibikire tikijunda What a privilege.
very intentional. You knew from the very start. Yes, I need you. Holy Naman, Holy Mercy God. I need you. I need you, Jesus. Holy Naman, Holy Mercy God. Yes, I need you. I need you. Holy Naman, Holy Mercy God. Chevanza kwetaka. Aburinda bugumaho emyaka erabaho mukiriyoni mukumba
bakozere nabo ureba ntibahingura wambwiwe kiriho utine cyohireyo wena muntu kogo ukamushashura zingayi ukumara ibanje ryawe shano kumuhimba soti ebindi byayenda birindo nebisigire naza kubikora. I am telling you, ebyakozere ni bingi nebisigire naza kubikora humura. Iyo cyari kureba cyo kashira kabire, I am telling you, ibe bimukwase nabimanya naza kubikora. Thank you so much Ameria. Yabare Evan zawe cyashongorecho ahabukuba nikitugariza mwamani, kitugariza mwamasiko. Ngo nahana mukama. Oyina bana Yes abakurata abashomesa ona nohogwe ngubitogwe noha arukwereze cyo tamushabire because you be there and pa oreba yakwerezenda pa oreba wa desire pa umwana atandikishomero aribyo kubota mushabire kandi oreba cyabaho mbwenu nahana mukamu ebindi byayenda birindeho ebisigire nabyo naza kubikora ebyo rukuteka tekote kikakitakwije naza kukikora. Program ni MC Manta Oineclea kind of course ntenda kusimarhanga ahitwa tandikiraho na we are with you nembabazi mutabarche mcheka cyekigambo mutabarche mcheka cyo bujurizi obujurizi bwa John Kasinje waburi obujurizi burungi munonga burukutuhamya burukutuhamatsiko ngo bundi yucyo ukureba utona nyunka hankakika honta because sometimes you look at these big people abine sente zabo abine motoka zabo abine amajugabo they are well off. You think ngubo bakabaje konkani babi nahi bazire konko kwa iba kuba barizire baba taraye kwasize Yesu takubasiya hibari so tumanyiza ngo John kuri yagumiro mtujungu ndashambana na nywamarwa nakora akahuje kon akabira kutakira Yesu akabira kwikizizina rya Yesu kuzo magaraje tiya kubira ryicara hati twikirize Yesu azo magaragitu ategeke byitu ahasigara ribo kuyakwiho mu idara akafuteko murindi John nagira nkakuba nagambira abantu bajangu watudura ngo gunadura natudura ngo ayine motoka ayine bintu ayineki konka nawe nagira tunanyine bagira ngo nadura konka nimba nimpuranyi no kushemererwa nimpuranyi no kwesima ninyo hakureba ngo uruhanga kanya hakuriya omukafu hakubabire ni batura muri barara mu ijurane nikatunya hati nawe Norand Road onatemba bazi hati nawe Norand Road mu town iti yambara he's a businessman here in town onatemba bazi wena gwe catagambizi na rya mukama kana yaenda akamugamba hayi no kushemererwa iyo kora atekateke ngo nakudura konkana batakudura witiriza Yesu akategeke byawe hati gwatandika gamba abantu ngo wadura. Yes, nyenda ko siba binonga abatambira ni program ya MC Manta. Thank you so much abatinta messages ni ndeba ha X Ogudinde bani mwesi de Brian na jata mtuned here in Rutunguru Bugonje Shema. Play me my tomorrow must be greater than today. Going to my mother Allen, my father Yokoyad, my brothers Bright and Michael, lastly staff and management Tishenyi Sako Kashekuro Chitagata Shema. Yes message, in case we don't play this, don't worry, ntuza kuchukutera later. Konka Evans, in case you have it, please habantu hendero chututere kujirangu message tutamuiho moyo. My tomorrow must be greater than today. Ogun ona ni Rain Taka na jatu watching live on Rain Taka. Thank you so much. Ona na jatu ni bakunda mnonga kaanda barukureba mwena program ya MC Manta. Ogun ni Ntungwa Alex na jata. Thanks for the show. I'm watching live here in Revishuri. Yes, abantu ba Revishuri ntubakunda Revishuri yona ahimuri. We want to say thank you so much. Kind of course tebirwe nito abantu baho muri mbara. Abantu bambara ntubakunda ito hakashozi bomaha twagamba mbara twinabo mchenyi twinabakakoba twinabakamkuzi twin. When abanyamtanga, we want to say thank you so much for watching program ya MC Manta. Elizoba ya beri Sunday dine nkaturuka ni Sunday ya rukundo. Ngukunda hanga wawe no mtumba gwa ugona no bwenje bwa ugona nebyawe byona each and everything echukuriya hamagaraga kuihambye kuteka abjeri. Love your God. And of course you can't love your God hazoke wakunda neighbor wawe ngukunda mtahi wawe ngukorukwe kunda. Niyo yer gospel ya today omudine yenkaturuka. Mweni Sunday nimbendezo kunda hanga nimbendezo kunda abagenzi banyu nimbendezo kunda abari in need because one manyango inebyo kurya cyamishana na cyacura. I am telling you hinabatini haza if you can share please share
if you can please share because orukurabira umukuhereza okwe ruhanga nawe narabira mukugabirira bindi muni mureke twemanyize kuhereza nitwe ruhanga tuhereza nimbende zo kunda ruhanga nimbende zo kunda bagenzi banyu love your neighbors you love yourself kandi ukunde ruhanga no mutima go gona no bwenje bwawe bwona nebyawe byona because no basa kugira uti nikunda ruhanga kandi mutahi wawe hari bajitora kumwakora you don't know na no kwariri hata hono butarukunda ruhanga wakunda mtahi wawe okamukunda nkiwo ko rukwekunda kara batine cyo kuryo katumuhereza yatine cyo kujwaro katumuhereza omwana we yanakuza ishomero ekarama tajine oyine mishirinje 12 mugurure karamu obwe no bano kunda ruhanga so kunda ruhanga nebyawe byona ebyasigara bemuhereza tinukuza kurenga hwabo of course nabantari nyenko mu program ya msimanta na nyine Bridget ha kamera Evans niwe twatu ino mu control room woine Claire nyenda kwendeza Sunday nunji nyenda kwendeza Sunday yihorere bye bye. My tomorrow must be greater than today. His hands are not short that it cannot reach to you. His eyes are never blind, he cannot see your teeth. His ears are not deaf that he cannot hear you cry. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than today. No matter what I face, no matter what I see, No matter what comes no my matter way, what comes my way, hey, no matter how I cry, one thing I know, that is definitely my my tomorrow, My tomorrow ah, must be greater than today. and my tomorrow, Tomorrow must be greater than today. oh, no matter, yeah, What I no see, matter what comes my way, comes my way, nothing can move me. So one thing I know, thank you, Jesus, ha, my heart. my tomorrow, Tomorrow must be greater than say my tomorrow, Tomorrow must be greater than today. hallelujah, I'm singing my tomorrow. hallelujah, I'm dancing my tomorrow. hallelujah, I'm hallelujah, testifying my tomorrow. one thing I know, there's assurance in my heart. No matter what, my tomorrow must be greater than today. Ah, say my tomorrow. Tomorrow must be greater than today. Sing hallelujah. I'm Yeah. singing my tomorrow. Hallelujah. I'm dancing my tomorrow. This is my song, this is my story. I'm testifying my tomorrow. One thing I know, one thing I know. My God, my tomorrow. My tomorrow. Must be greater than today. Mama, don't cry. I'm Yeah. singing your tomorrow. Papa, my brother, sister, don't cry. Dancing your tomorrow. Wipe away your tears, my brother. Testify Yeah. your tomorrow. For one thing I know, for one thing I know, my tomorrow. Tomorrow must be greater than today. I just know one thing that is. Tomorrow must be greater than today. We don't cry anymore. I'm Yeah. singing your tomorrow. We've been in just for the night, joy comes in the morning.